Gunnas dá go bh chuirde is mis OMP agus sé é leabharhas agus an leabhar bheith go bhascail miniu ná an ceann ára seo le Kevin Barry The Heart in Winter an tuairiscéil is déanaí an na feann annig sé seo mac le déanaí agus mar saoil de landtóirí díalse an cheannéil seo John Ledan gunnas ananta is bralam Kevin Barry agus sin bhfuil gachéin sé ar fada dá chuid léite gom agus go leir dá dhearcéalta tá cnús a gearcéalt a fad léite gom agus tá glóir gearcéalta eile dá chuid léite gom freisin. Banin sé seo le Butte Montana in 89 na mar sin tá mínadóireacht ar bun agus tá annach chud éarnach in na gcónaí an agus tá an bhirt atá ar chlúdach an leabhar tá siad ar a 10 ó chuine éigen. Cinna líon cosú le tóraíocht dhiarmad agus a gráine ar bhealach agus is téal é sin ectar is scéal eile beidir de chuid Kevin Barry tá sé sin sais i City of Wuhan freisin stáilm. Agus na buin atá ag Kevin Barry nás an dialóg an chaint sé anagran uair tá anna bhlas ag na charachtar cruhín sé. Tá sé seo anna charid tá spás ar le spás bán ar lehannig ach bhí sé éis le roiint agla leis agus dúir sé gur heasta go ag bheitach duine é seo léamh in é ní hamháin nó ní mocht tríúir cléig nó lehéad. Ní arna mis sin déal fi a léh beidir go mechar a léh go meas ar tapig le léamh in é ní hamháin ach tá sé garda go leir. Hahan scéal go mórlumm, hahan an chaintlumm, tá lena dí maithe an tá cupra an beidir nó hahan go mór sin dom in áitina áirithe tá sé suléir go sé géirí an scéal a dhéanamh chu gar agus is féidir agus is fágtar beagáín den action ar lár agus mar léthir bhhalam an taction sin eiscint nó léamh. Tá písa éigen an agus for éigen atá ní hégur simegum sin is léamh ach tá rud éigen eile an tá sách achtrúil agus tar ar ní fléitir é nó ní tugtar coppla abertúing ar rud éigen bhfuil sa súil leis a bheit tamlín. Agus hain sé go mór amach beidir beagáín ar na market ag Kevin Barry a léamh le tamil mar bhreas gur sé ábhar in róchasúile le roiint den na sé eiletá ige an sais chaint sin goil annach chud béir legar agus leganach Americánacha agus a lehéad istí ann. Le tá an tón annachasúile City of Wuhan a ríist cé gur búrscéil starúil le tán ar bhealach óháin ach tá ar níúrscéil staratá mar tá sé trééis a legan féin agus tá sé sin go bra ach tá ar níúrscéil star é seo is uorscéil Kevin Barry úil atá lonnaithe san amtá caite dhéana sé sin cíal. A chuirí tá charachtarach an a bhath tá na charachtar an simúil tholíonn rudí achtrúile scanalacha eisteacha tá prós go háling don chud is mó an si go mórlam. Rud an spéisiúla luútar ag an tús tá drúthlinne nó tríopacha seán gus deir Barry in agaibh gneacha sé thucu chuig Butte beidir sna nóchataí nó ag le taidaíanamh den uorscéil seo gur scrí sé 100 míle focail agus ná chuir sé maií de riamh a an sin gur haing sé ar an taide sin a bhí déanta go fé tro go blianain lena seo thuiscríomh ríist. A chuig sé go teach tríopachais áitir raibh cóirthaí a bhí in Gaeilge. Nílas go nuair sé go bhacha sé iad nó gur nuairach leis gur si dá mar mínadóirí ó chunda chorcaí for bhór nó go leor den na mínadóirí bhí an ag an am agus go raibh cóirí fógraíochta na dach stríopachais na dtithe stríopachais ar fáil i Gaeilge. Nílas go go fíorsa lei sin ach tá múséim stríopachais an nó ag nó drúthlín nó ag agus bhrealam tiile chlusfaí sin ach tugann sé chuirsís ar na mínadóirí tugann sé chuirsís ar na stríopacha tugann sé chuirsís ar anis an tíl ach tá chuirchaigh ábharín cartúnach nó ábharín gotach nó ábharín stair chuirsís íana bhar Kevin Barry úil beidir go me sin níos fear mar chuirsís ar ach hain sé lum in áitina hain sé go mórlam nílas go bhfuil aon rud réomhlódacha tarlainn seo a gcumpar lena bhfuil scríomh ag a riffe seo agus tá sé annach chosúla roiinte rudí eile tá scríomh ag mar hampla sa si bhain agus fiú an prós agus an chaint tá sí annach chosúil le naipó de Tangier ríis. Agus tá sé ábhair dechar ghlacha lei sin nuair táthar tuairta fiscar bééis seo Americá céad trocha 10 bliana nó tuile agus
tá sé sin go bra is féidir ghlacha lei sin ach mar ní bríonn sé sin mar uorscéil starda I bríonn sé mar uorscéil baríúil sa lí sin ach níor bhístelum sa am beagání níos má den íarna an os rud ag go sé lonnaithe san am atá caite bhealach is féidir ghlacha níos mó leis an rudí atá lonnaithe sa lá aniuáin níor hálíonn sa foclíocht go méidir nach núsáideach daoine ach tá coppla áit agus tíor rafa goil an tanga an nu aimimse ar fad. Agus creidm go agus rinne sé taide faoi sin ach agus dealfa ghlacha le glóirde ach díreach an léir nu aimimse tá agat gur duine nu aimimse scríomh seo agus scríomh an chora agus scríomh na heachtarí agus gachéan mar sin banan sé sin de beagání na stáid ach ní sin bhá mé ansoltas agus bhí sé gééis le coppla gearcéil eile leis le déanaí freisin. Agus tá sin a raibh ar fad na gearcéalta ní féidir go bhla beidir gur fearr de gearcéalaí in á do bhuiircéalaí ach bhain me ansolta go deo as seo ní sin. Slán tamlí?